Yo 039 Labs Lyrical Academia Prison Skills Matageni Plunder Pass MC Cruella Stanga Pop Sign. Check it. What's up? Izwa mina sengafa umzimba wami sewadliwa amanga nokho kumele nize nikhothame kwithempeli likababa isigogo semhlabeni nibone ngesoni enkanyamba nibone isiqali siphetho nibone ngokubhubha komhlaba inyanya zakalasha ngeke ikhothamele ukukhanya ukusaba kweni khona ukusinikeza amandla nokho kumele nize kumina vula incwadi yobumnyama mvuse zonke ihlobo zenu emhlabeni ezihamba emhlabeni oselangeni usho imfoloke esigogweni umoya uphumile enyameni uzwe ngomsindo emathuneni thina iqila la emhlabeni sifisa ukubuyela esigogweni thina iqila la emhlabeni sifisa ukubuyela esigogweni amathambi mina impilo lethu ukuphila sithanda ukudla ungaphakathi ngisha nengigila thatha nesami isigcila ngiphethe wenkanyamba umsila ukushaya amathempeli ubona indonga seyidilika sikunike isandla senza ngengalo masanda ngophashasha kunamathanda senza ngendalo lempahla hlehle lesifalo ngesantya ikhabe ibhekile asipola simadangatya ngabasanga sikhipha inhlangu bawukholwa sikhombisanga ubawufumane sikhuphele kweyonga ityanga senyongweni kasuka kuqondile kasingcingwanga yelangeni kanibuzanga sawungatyola sikhabalaka kunecama kalivumanga yasiqhinga lempahla yasiphika lejive masiphaphama kunyuka amagama sesikhomba lebhasi siyaporha levibe yasigqwesa lencasa gijimisa umoya ukhala ngaphansi siyakubona kuningi xhuma lenxeba yifamba sibambe sibona ngale kofelo phulukane nespriceless iselo okusindile ecele kwabanensente wokhala impilo yena lokwazilalela kusidinga isilo sasengakwenyama amehlo uqala ukuphila ngaphakathi kungalinga usivalele. Yes, say mean, obesangiphazamisa pull up in the spot, I make it hot ngisapatanisa lokish, stealing saliphakamisa ngithola ngiphethe zami lezi hlanganisa ngokuhlukanisa banezongifica cause I really run with it not you lame ass rappers you really dumb in it samele ngiphusha cause I never done with it plus I'm in my A game and I'm having fun with it see I'm the best to ever do it mele cimi bani cause it takes much of your intelligence to interview it akukho uqasha boy mu rap lo yaphuma nisazopasha cause it track le yantuma ngithi ngiyavenakla ngiyakunoma qathaza amabhom ngamabhom la kwi-backpack yaqhuma steal imfethu samina phetho kurila imfethu basopha ngathola i-infection cause ngiyile imfethu ngili rap el corrupts lyrically yakill imfethu most and the whack and the most and the feel imfethu senza njenake mehlangene yeah Matageni yeah Cruella ngiphethe Plunder Pass from Stanga yo to Pop Side hey yo D Sabata on the beat that's how we get fucking down. Quiet.